Үтүө күһүҥҥү күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Үөлээннэһэн үөскээбит үүнэр үтүө ыччакка ыксалаһан олорор ытык мааны ыалга итии истин чэппиэрдээҕи эҕэрдэ буолуохтун. Күн өрөө буолла доҕоттор уонна буоларын курдук Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналыгар Эйгэ дьиэ кэргэн биэриитин саҕалыыр. Эһигини кытары бииргэ буолуохпут Сардаана уонна Александр Лукиннар. Бу оҕо кыра эрдэҕиттэн кини туохха дьоҕурдааҕа, туох талааннааҕа кини төрөппүттэртэн олус тутулуктааҕа. Биһиги төрөппүттэр, тон үгүс төрөппүт буоллаҕа дии, оҕотугар оҕо бу ас иҥэмтэлээҕин, таҥас маанытын, хаачыстыбалааҕын таҥаннара сатыыбыт. Уонна бу оҕобут улаатан да баран, бу кыра сылдьан аһаабыт аһын, танныбыт таҥаһын, эмиэ оннук бэйэтигэр илдьэ сылдьар, иҥэринэр буоллаҕа дии. Онтон культураҕа хайдаҕай сашайан санааҕа? Ото культураҕа эмиэ оннук буоллаҕа дии. Холобур, төрөппүтэ ханнык ырыаны сөбүлээн истэрэ, ханнык киинэни сөбүлээн көрөрө эмиэ мин санаабар оҕоҕо иҥэр буолуохтаах. Оннук ээ, холобура мин хэп арай эбээлээх ийэм кыра эрдэхпинэ индийскэй киинэни көр да көр буолбатахтар эбитэ буоллар миэхэ оннук Индияҕа таптал эмиэ суох буолуон сөп дии. Ол иһин даҕаны хайдах эрэ ас астыыргар индийскэй киинэ курдук хамсана-хамсана астыыр эбиккин дии. Сөп доҕоттор. Оттон буоларын курдук доҕоттор биһиги быһа пиргэ үлэлиибит. Умнуман WhatsApp нөмеринэн WhatsApp нөҥүө биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыаххытын сөп, санааҕытын үллэстиэххитин сөп уонна биһиги ыалдьыттарбытын эҕэрдэлиэххитин сөп доҕоттор биһигитинин бииргэ буолуҥ. Оу! Дьэ, бу Хэрэбикки курдук бүгүн биһиги биэриибитигэр киинэ эйгэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ киинэҕэ сыһыаннаах дьоннор кэлэн ыалдьыттыахтара уонна биһиги бастакы ыалдьыппыт биһиэхэ кэлэн олорор. Бу ахсынньы ыйга Саха сиригэр олус интириэһинэй, олус элбэх киһи сөбүлээн көрбүт киинэтэ тахсыбыта, кэрэни көрбүт диэн Бу киинэ биһиэхэ Саха эрэ сиригэр буолбакка, бүтүн Россия үрдүнэн көстөр. Кини элбэх фестивальга кыттан, приз бөҕө хомуйан, кыайыылаах буолан, олох аатырда-сураҕырда бу киинэни саха биллэр режиссера, саха эрэ сиригэр буолбатах, бүтүн Россияҕа биллэр кини талааннаах Любовь Борисова уһуллубута. Ол киинэҕэ уһуллубут сүрүн герой биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы олорор. Көрсүн Александр Чичахов. Да чуть биирибитин хойут ыһыста, манна сүрдээҕин ыксаатыбыт ахай хата Александр Чичаков ровно көтөн кэллин диэххэйиҥ. Төҥүрүттэн кэлли кини. Хата такси моруубуна аҕалла. Александр, чэ хара маныгыттан бу уопсайынан бу киинэҕэ хайдах кэлбиккиний диэн ыйытыттан саҕалыаххайыҥ. Бу киинэ буоллаҕына 2019 сыллаахха Любовь Борисова киинэ көстө турар Мүрдүгэр күн күн хаһан да киирбэттин. Ол киинэ сылдьан баран ити Любовь Борисованы кытта операторы кытта хааска түһээн буолбута. Уонна ким сүрүн геройу кытта. Аны хаамай бүтэһик түбэспитим. Онно кэлэн түһэрбиттэрэ. Түһэ турдахпына коллегам баар. Наговицын Прокопий Романович диэн ЛА оҕолор кендер уонна биһи научный сотрудникпыт. Ол киһи Любовь Борисовнаны көрбүт киниэхэ туһаайан эппитэ. Көрө бу биир киһи быһыдьар диэн миигин ийэм биэрбитэ. Көрүҥ үчүгдүк көрөҥ эҥхирэйэн хараан диэбитэ. Оччоҕуна кастингы дьүһүҥҥүттэн бодоҕуттан көрөн кастингнан кастинг аастыҥ да? Кастинг, кастинг диэн буотах миэхэ сразу быһа тахсыбыттар. Һэ? Кастинг аһыл. Эн киин аһыллоххун бараан деген Любовь Борисова миэхэ сразу тахсыбыта. Любовь өйдөөн хаалбыт, эн хааскабын. Мин хааскабын ол онно өйдөөн хаалбыт. Сразу билekini көрбүт хааскатыгар баар киһи бутурар эбит. Диэ бутурар эбит. Режиссер киһи опсайынан билин дьону көрө сылдьара буолуо. Дьону көрө сылдьара. Оны көрөн баран, эй, ыҥырбыта, саас, ити саас тиккиһэ. Онно хайыгын киинэ уһуллухум бараан дигибитэ. Уһуллунахпына уһуллар буоллаам деген. Улахан туохтаабата. Уһуллаххытына уһулар бол, уһуллар буоллар. Сөп доҕоттор, маннык гыныаххайыҥ. Бу Александр оонньообут киинэтин бастатан туран трейлерин көрүөххэйиҥ. Билигин биһиги республикабыт киинэ театрдарыгар бу киинэ эмиэ тахсан буола турар. Онон доҕоттор көтүппэккэ хайаан даҕаны бу киинэни баран көрүҥ. Билигин доҕоттор трейлери көрүөххэйиҥ. Бу бары бэккэ билэр киһигит. Бэрисиэкэ Ыстапаан. Өлбүтэ буолбат да? Буолааты үөр да. Ну что, опять уснул? Да. Утуйдахпына, ийэм көрөр этэ. Ким диэти? Летаргический сон. Вова, летаргический де. Экспедицияҕа барабын. Онтон мин Туга да? Бардахына миин көмөн кэбиһиэхтэрини. Силбитин ааппатыбыт, Олина дьаан хааллыбыт. Таҕыс, үөрүй да баҕайыта. Аныгыска ласка, олох хаалларан кэбиһин. Куда путь держите? Да так, ездим по округе, собираем всякую утварь, предметы старины. Бу барыта Германияҕа барыаҕа, музейга. Ты, просто мен О, Джек! Аннята, аннята. Буба, улуу олоҥхо. Өссө хаста көмүллэ биллибэт. О, Господи, грех-то какой. Но с кем не бывает. Биир эмэ кыыһы ойоҕолоҥҥун ыал сиэринэн олоруоҥ этэ буоллаҕа дии. Мин курдук эрэ киһиэхэ ким кэргэн тахсар? Эмиэ да? А туохтан эник буоларый? Физически он абсолютно здоров, так что тут медицина бессильна. Неужели ничего нельзя сделать? Не думаю, что это вопрос физиологии. Скорее надо лечить душу, а не тело. Степан! Кутум хайтарар. Тулуйарбыттан астым. Аны кэлэ хайдах олоробун. Дьоро доҕоттор, бу курдук кэрэни көрбүт диэн саха уус-уран киинэтэ билигин киинэ театрдарыгар буола турар. Онно доҕоттор, билигин биһиэхэ бу саҥа холбоммут дьоҥҥо этэбин сүрүн дьөрөй ыалдьыттыы олорор Александр Чичахов. Дьэр Александр, бу наачдык оонньообутун диэн кинаҕа хайдах оруолга киирдин бэйэн бу артыыс буотах киһи диэтэххэ тэбис тэҥҥэ ити омук сиртэн сылдьар артыыһы кытта тэбис тэҥҥэ үчүгэй Дьүөрэлэһэн. Дьүөрэлээн оонньообуккута. Тамастан биһини бу суһуннарбыттара иккимиден. Онно иккиэн бииргэ дьөрдүбүт. Оттон били туох курдук ыыталлар эбит. Сибээс. Онно үөрэнэн үөрэнэн иин иккимитин олох иккимитин айаннатан иин чонно хин туохтаан кэпсэтэн ипсэтэн Чугастыгы. Отут бу киинэҕэ көрдөхпүтүнэ, бу эмиэ эйигин кытары дьүрэлээн оонньуур сүрүн дьоруой Литваттан сылдьар Литовец. Литовец. Аата ким диэн этэй? Дариус Дариус Гау Гау Гауас. Дариус. Бу кини бу киинэҕэ көрдөхпүтүнэ сахалыы саҥарар дии. Ити сахалы бэйэтэ сахалыы тылынан тылынан үчүгдүк билэр дуу эбэтэр ити киинэ албаһа дуу? Ой, ити киинэ албаһа. Кини вообще сахалыы вообще саҥарбат. Ото биһи киинэ көрдөхпүтүнэ уппыраастык сахалыы саҥарар курдук. Киинэлэр туохтара проектора. Итиннэ улаана бээлэрин пилоттаан хайаан бээлэр оҥорбуттар. Хас биирдии туоҕун айаҕын хамсааһынын иин бартын туохтууллар, үтүктэллэр. Онно ити ыарахан озвучка. Хайдах ате бу киинэ уһуллуута хайдах атын үлэ буллаҕа дьолох? Киинэ уһуллуута олоҕатын ба. Олоҕатын эйгэ киираала. Бастаан буллаана аһылбаккын. Хайдара интэриэһинэй ба камера да диэки улаханнык көрбөккүн. Аны барыта биллэр артыыстар. Аны барыта биллэр артыыстар. Миэхэ туохтар хаамай хүрүн күүс болбуттар ити режиссердарым туохтаан ыйан кэрдэн уонна ити Семен Аманатап наһаа сөдуустан кини туоҕунан эмиэ Сибэлээн. Кини хапырыгай. Хапырыстаабатын диэ. Туох кини хапырыстаабатын. Оньян этин дии. Эни сотторон кэбиһиҥ диин. Кини туон бартын туохтаабытын оҥорбуппут диэн. Режиссердар аны ити Семен Аманатов наһаа улахан өҥөлөөхтөр. Уонна ити хас биирдии ити гримертан хаҕалаан, көстүүм тигээччиттэн хаҕалаан кэлэн ассыырда аайы таҥыннараллар, кырааскалыыллар, хайыыллар, бэйэҥ чай аҕалаллар. Ола били президент курдук дьаан. Олох дьэ кыдьык даҕаны ураты дьикти хайын ааспыт эбит дьэ олоххор. Биир биир ый Тааттаҕа хатаммын Тааттаны көрбүтүм. Ол киинэ эйгэтин көрбүтүм барта онон. Хайдах эбитий киинэ эйгэтэ дьэ? Киинэ эйгэтэ диэн киинэ кыра үлэттэн тахсыбат эбит, онно биллим ити. Хаамай үлэлээх ити киинэ эбит. Хас биирдии биһи туохпут хамсааһыммытын иһин бартын усталларыгар, ону чопчу толоруоххун наада эбит. Оны толорорго кинилэр туттуллар. Оны толорорго үөрэтэллэр, хайыыллар. Онно буоллаҕына хас биирдии уонна наһаа үчүгэй туохтар киинэ Сахафильм олох туохтар көхтөөх бааҕаманда. Бары бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөсүһэллэр, ким эмит туох эрэ тиийбэт буоллаҕына туох үүрэн бараллар, онтон манна кэлэллэр. Чэ барыта бэйэ-бэйэтигэр көмөлөсүһүү, онно барыта туох эйэлээх баар. Наһаа үчүгэй олох. Кинилэргэ Эйэлээх эйгэ. Эйэлээх эйгэ. Хаһан да режиссердарбыттан мөҕүллүбэтэҕим, операторбыттан мөҕүллүбэтэҕим. Ото дубль төһө хатылаатылар? Дубль тэһин бааллар этэ. Бастаан наһаа элбээтэ, онтон кэлин иһин арый туохтаан чугас Киирэн барбыккар, өйдөөн барбыккар, оруолгар киирбиккэр. Хин туохтур аҕыйах дубльланар. Хаамай элбэх дублем буоллаҕа ити сүүрээһин баар. Хитин буоллаҕына Хүүрбэт хаста дубль. Атаҕын көһүйүөр дылы диэбит. Александр миниин ханнары көрбүтүм эн бу хаддах өссө эн бу киинэ иннинэ ханнык да киинэ оонньуу дьуотаан ханна көрбүппүн миниги? Мин боллаан туохха оонньообуту ыллыктарга. Сериалга. Сериалга икки эпизодка. Онно боллааны оскуола директора. Хоох Нөмүгүгэ сылдьан биһиги бу Никита Рыжиков киинэтин устарбытыгар Илмен үрдүлэр. Илмен үрдүгэр онно баартым. Онно бар этим. Онно боллааны эпизод эпизод онно били уопсайга олорбуппут. Ээ, сөп. Оскуола уопсайга. Нар били туох көхтөөх баай, үөннээх баай киһи диэн өйдүүбүн ээ. Туохта дьону күллэрэн ииннэ. Инник туох баай киһи этинди. Ата билин даҕаны оннук буоллаҕа дьэ. Сөп, Александр, ото бу орол бу киинэҕэ оролго оонньуургар эн дьоруойун диэххэйиҥ били литургический литургическай туохха утуйан хаалар диэххэйиҥ чэ сахалыы утуйан хаалар ону буоллаҕына били өлбүт тиһаныыллар дьонноро хөп тула дьонноро ону били көмөн көмүспэтиннэр гынан диэн ити нуучча киһитин били хаарчыкана түһэрээччини батыһа эрдэ эн туохха киирэргэр оруолга оонньуургар бу туохха коробка хытырбыттар ити. Эни аньырҕаабатаҕын да? Бастаан айырҕаан маһын биэр. Хайдаары ханаар хайдаары. Онно коробка хытан эрэ дьэ туохпун ханыы, олохпун ханыы. Маннык буолар эбит туу Маннык буолар эбит туу диэн. Олох диэн үчүгэй да эбит да. Таунна туохтааптар алгыстааптар балтын туо малтын тутус. Сахалыы сиэриминэн туомунан. Суот сиэриминэн туорумуна ити Любовь Борисовна Лаевна билэллэр үчүгэйдик. Билиһин мин улахан куттаммат. Атаак ыарахан этэ. Отон оҥор туох баар дьохолбура бу уйулҕа үөрэхтээһиннэр киһини бу уйулҕатын көннөрөөрү гыннахтарына оннук хытар хытырар ньыма баар дии. Ол кэнтэн киһи дьэ бу олоҕун сыаналаан киирэн барар. Өссө даҕаны үлэлиэхпин, олоруохпун наада диэн. Айыха мен оннук буолбута буолар. Оннук буолуона. Дьэ оттон бэйэн дьиҥнээх олоххор хайдаххыный? Хайдах Дьиэ кэргэнин, дьиэ кэргэнин туһунан. Бэйэм буоллаҕына икки үс оҕолоохпун. Биир кыыс, икки уол уонна кэргэним Сардаана Тихоновна бэйэм кытта эмиэ оскуола иккиэн бииргэ үлэлиибит. Оскуола эйгэтигэр учуутал кини. Икки иһиннээхпит уол, иккиэн уолаттар. Вот. Оттон бу отпускан кэмигэр уһулуннаҕын дии? Бу отпуска кэмигэр, сайын өттүгэр. Бэҕэр бу оруолун арыыча чугас булу үлэҕэр холобура илиигинэн тутар, хайыыр үлэ киһитэ буоллаҕын дии. Утуйарын сөбүлүүр. Онно бу манна тирэх буолбут театрга сылдьааччыбын народный театр. Сөбүлээн көрөҕүн. Бэйэм онно артист курдук сылдьабын. Ол иһин ити арый Үөрүйэх киһи эбит. Сөп. Онтон киинэ буоллаҕына ити театртан олоҕура этибит. Ол театрга туох баарына Иисус тылгын бартын билэн бараан, ону мен хорорум умна ээһэччүниин. Онтон киинэ буоллаҕына холору туох эпизод эпизод устар буолан тылгыны мартын кылгас кылгас эбит. Умнан иһэр буллаҕын. Хатамматаҕына туохтаан иһэллэр. Сөп маннык гыныахын, Александр. Чэ биһигини манна көрөөччүлэрбит эмиэ сүрдээн интириэһиргээн көрөлөр буолуохтаахтар. Бу көннөрү киһи, бу холобур, бу дивантан олорон эрэ эйигин алҕаска киинэҕэ талан кэбистэхтэринэ, оонньуурга төһө ыарахан эбитий, онно оонньуон сөп дуо? Эн бэйэн сүбэҕин биэр эрэ. Хайдах камера иннигэр хайдах туттуохтааххыный? Тугу саныахтааххыный, ону киинэҕэ оонньуургар туох ньыматын туттубуккунуй бэйэҥ? Киинэ оонньуургар бастаан туран туохтууллар Ээ, туох утары көрүмэ дииллэр, камера утары хаһан да көрүмэ дииллэр. Онтон буоллаҕына боростуой киһи оонньууругар бэйэтэ аһыллыан наада. Ис туругун барытын билэн аһылыннаҕына бэйэтигэр чэпчэки буолар. То мин наһаа аһаҕас буолахпын. Арый закрытай оҕосула. Барыан ортотунан уһуллубутум. Чэ билигин ханаатахпына, бэйэм ханаабар. Бу киинэни көрөн баран оччоҕуна бу хорох бу сыанаҕа сыаналарга хорох эпизодтарга арыйча уларыйытыахпын Аты дьонун туох диэтилэр чугас дьонун? Дьонум буллаана сиэннэрин, оҕолорун. Наһаа үчүгэй дииллэр, онтон сиэним сиэннэрбит буоллаана тебе не больно диэбиттэр. Били өтүйэнэн охсуллубут эпизод. Аһыммыттар. Аһынан аха. Уонна били накайканнан охсуллубуту ханаан хаалбыттар. Шрамын көрө көрдүм. Эһэлэрин аһына көрбүттэр. Шубаты көрбүттэр этэ. Үөрэтэр оҕолорун эмиэ көрдөхтөрө дии. Үөрэтэр оҕолорум көрөн. Бир күрэлиир дьонун. Көрөн, көрбүттэр үчүгэй дииллэр. Александр эн Нөмүгү оскуолатыгар, орто оскуолатыгар турут учуутала буолар. Турут. Үлэ учуутала. Үлэ. Хэп. Бу тон эҕэрдэлиибит наһаа үчүгэй кинэҕэ уһулбуккунан. Образкын наһаа үчүгэйдик арыйбыккынан. Хайҕабыл бөҕөтүн ылбыккынан. Онотон өссө даҕаны бу кинэҕэ уһуллуом диэн баҕаһаналааххын да ол кылгастык кэпсээрэ. Так, Саха фильмҥа барҕамах талбын тиэлдиэм этэ. Кини эйгэлэрин кытта билсиһиннэрбиттэрэ уһулбуттарыгар. Уонна тэҥҥэ буоллахтарына уһуллан көрүөхпүн сөп. Дьэ өссө даҕаны игин күөх экраҥҥа көрүөхпүт, улахан экраҥҥа көрүөхпүт дьаһаныбыт уонна бу үлэҕэр, айар тутар эйгэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Онно бу биэриибит аатыттан кыра бэлэх туттарабыт. Спасибо. Сөп Александр, кэлэн ыалдьытаабыккар улахан махтал, өссө даҕаны улахан экраннарга эмиэ сөҥүн кэтэһэбит. Махтал. Биһиги кылгас реклама кэнтэн көрсөхпүт. Дьөрө күндү тоҕото, кырдьык даҕаны сүрдээх көхтөөхтүк биһиэхэ эмиэ кэпсэтиибитигэр кыттыһа олорор эбиккит. Олох даҕаны WhatsApp нөҥүө суруктар ыйытыы биэриэхтээхпин олох томнан кэсиппин. Ол гынан баран манна сүрдээх элбэх эҕэрдэ кэлбит Александр Чичаховка бу эҕэрдэҕитин хайаан даҕаны тиэрдиэхпит. Доҕоттор, онтон билин биһиэхэ салгыы биһиги бу биэриибитигэр хаста даҕаны ыҥыра хатаабыппыт. Олох кэлэн испэтэхтэрэ диэбиккэ дылы, ону бүгүн дьэ санаабыт ситтэ. Дьэ биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Биир айар куттаах дьиэ кэргэн. Ол курдук, Степан Бурнашов, режиссер, бэйэтин кэргэнин кытта Ирина Михайловна. Ото мин санаабар онотон Михайлова. Элбэх бу көрөөччү Степан Бурнашов киинэтин элбэҕи көрбүт буолуохтаах. Онно мин бэйэм көрүүбүнэн Хаха сиригэр хаамай бу үлэтигэр бэриниилээх режиссер диһаныбын мин киинэ эйгэтигэр. Дора болорун. Дора болорун. Үтүө күнүнэ. Үтүө күнүнэ. Чөрө Степан, оттон хагалыаккайын кыдьык даҕаны Наһаа элбэх киинэ уһуллум быһылаах дии. Эн уопсайынан саамай бастакы киинэҕин өйдүүгүн да? Саамай бастакы ханнык киинэни устубут? Туох ба любительская этэ. 2009 сыллаах устубуппут. Мечтать невероятно эбэтэр хаһыытыыр харчыйан. То туох этэ. Олох оччолорго киинэ хайдах уһулларын билбэккэ сылдьан. Ити хас сыллаахха? 2009. 2009 сыллаахха. Оннук этэ булла. Отон осан хайдах уһулларын билбэккэ дьон уста хатааһын диэн булла дии. Атаак онтон хибирин эргитэн көрдөхпүнэ ол туох аан бастакы любительское видео киинэбэр үрдээн махтанабын. Тойоххана ол онно өйдөөтөҕүм дии. Бу мээн үлэ буолбатаҕын элбэҕи билиэххэ наада, үөрэтиэххэ наада, хайдыахха наада диэн. Онтон сиэттэрэн тохтоон бараммын икки сыл буолан баран оттон 12 сылтан бүтэһиктээҕин киинэ эйгэтигэр кэллэҕим дии. Сөп доҕоттор, эмиэ бу туох диэххэ, сылга биир сыл иһигэр хас киинэни уһулан турардааххыный? Хамай элбээбит. Саамай элбээбитэ. Икки. Икки киинэни. Икки киинэни устан таһааран, да? Отон хайдах диэххэ, 14 сыл холобура сайын маҥнайгы таптал устабын. Онно уһуон бес сыл хаҥылтыгар атын оҕо устабын. То аты сыл иһигэр булла дии. Онно бу кэнники үбэ биир сыллаахха устубутум икки киинэни ол курдук биһиги кыыммыт уонна айта. Сөп доҕоттор, онтон билигин буруолуу сылдьар биһиги улахан республикабыт киинэ театрдарын экраннарыгар тахсаары турар Степан Бароносов саҥа үлэтин көрүөххэйиҥ Айта диэн киинэ трейлерин. Айта, дьэн бу олох бу Степан бу киинэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр, бу республикабытыгар прокатка хаһан тахсыахтааҕый? Оттон харда тэҥэ буоллаҕына кулун тутар отутуттан хаалыныахтаах. Мин маннык тиһанаабытым ди Айта диэн киинэ таххар кулун тутарга бу саас сааскы бырааһынньыктарынан туох эрэ маннык романтичный киинэ буолуо диэн санаабытым. Туох туһунан киинэ туга сюжета э бу туга тугуй туох диэтэй? Оттон или жанра. Ону улаана этэгил спойлердава хар киһи атаан кэпсээбэт эбис тур. Оттон осанан туох Ата биһи көрөөччүлэр бите кэпсиэххин сөп. Оннан биһэрин. Сибис гынан, сибис гынан. Оттон туох була бу билиҥҥи олох проблемаларын эмиэ таарыйар киинэ ханаада ол курдук. Оттон бу биир дэриэбинэҕэ туох таххар ыһылаан таххар хэп. Онно биир полиция үлэһитин уһарбалыыллар. Онно ол онтон хааланан араас туохтар буолар цепочка событий. Событий. Биһиэхэ Ириналыын кэлэн олорор бачча кэрэ кэргэнэ аттыгар олордоҕун оттон кинини хаҥардыаххайыҥ уонна мин кыратык диэни бу Айтын иннэ тахсыбыт кинэтэ биһиги кыһыммыт диэн кинэҕэ Айтаны бэйэтин кэргэнин устубута бэйэтин кэргэнин устубута диир Саша бу Ирина бэйэтэ Саха театрын артыыһа уонна киинэ артыыһа буллаҕа диэ хайдаҕай кэргэҥҥин кытта үлэлиир Режиссер кэргэннээх буолар хайдах эбитий? О, дьэ, диэнтэн аланнар. Бэйэм билэн кэргэн таастаабын дии. Режиссер киһиэхэ кэргэн тахсабын диэмин билэммин. Боростуой оһох, конечно. Дьиэ-уот оҕо-уруу өттүгэр ардыгар. Киинэ уста баран хаалар. Киинэ уста бардаҕына бэйэҥ хаалан хаалаан оҕолоргун кытта дии курдук. Олорон Степа төрөппүттэрэ миэхэ улахан күүс көмө буолаллар, көмөлөһөллөр. Аһара өр буолаар гынаҕын Аммаҕа көһөн барабыт. Онон аҕабыт кэтэһэн олоробут. Онто Ирина маннык туохтар индиэн бааллар. Дити соҕуруу дьиэ кэргэттэргэ маннык брачный договор индиэн бар дии. Холобур эн кини кытта кэргэн тахсыан иннинэ холобур договордаһа кэспэтээн до. Хайаан даҕаны бу алта киинэ устар буоллаххына, ол үс киинэтигэр хайаан даҕаны мин оонньуохтаахпын диэн. Аха, онну индиэн биһиэхэ оһох. Биһиэхэ уопсайынан ыал да буолар по закону диэх билиҥҥи гражданская олорор буоллаа дии. Ол гынан баран мин все паатабын баһаалыста ханна пара булахна бии неделе максимум бархата диибин. Бии неделеттен уһаатадаана уже хаддара буолан кирен барабын. Наһаа ыарырҕатабын. Онтон кэлин таһин он тутуһаатыр ардыгар тутуспат киниттэн тутулуһуох буолаажыбытта. Ынара буолар дьыалаларыттан хайдах сылдьарыттан фестивальда фестивальда бардааны уһаан хаалар Собурчукки фестиваль буоллаҕан эгин буһаалабын. Ото Ирина кырдьык даҕаны бэйэтэ даҕаны театрга үлэлиир ол наар дьиэтигэр хатаан олорбота булу оҕолорун көрөн баран бэйэн эмин репетициялээх бэйэн эмиэ оруоллардаах. Ахтабын, конечно. Театр үлэбин ахтабын. Антон, блин, оҕолорбут кыралар ол иһин олоробун. Туохта диэн хайаабаппын, үлэлиэхпин баҕарабын, ыксаабаппын. Оттон бу театргар үлэлииргин үлэлээтэҕин диэбит курдук та кини эдэр эдэр эрдэҕин диэн буолуо били эрдэ оҕоломмокко холобура сүрүн оруоллары оонньоон элбэх гастролга кыттан улахан постановкаларга кыттан билигин араас кыта астына дуоһуйа олорор буолуохтааххын оннук баар чахчы баар онон айар эйгэҕэ үлэлиир киһи быһыытынан өйдүүр булаа дии кэргэним. Аха, кэргэним өйдүүр, ол өттүнэн олус үчүгэй миэхэ. Онно кырдьык өр баҕай мин 31 бір диэри оҕото холустой, оҕото суох, кэргэнэ суох, онно олох театргара үлэлиибин, олохпун барыта театрга аныыбын, спектакльлэргэ, гастролларга, аны сөптөөҕүн үлэлээби курдукпун биир өттүнэн. Аха, ол иһин билигин олорор барбытын чипчики. Онотон киинэҕэ оонньуур булаан дии. Киинэҕэ оонньуур ол туһунан кыратык Степан эн сүрэххин хайдах сүүйбүтэй? Степан Бурнашов сүрэхпин 2017 сыллаахха сүүйбүтэ. Онтон ыла бииргэбит диэххэ. От аан бастаан миин балланты республика зыттен киинэҕэ ыҥырбыта. Артыыска быһыытынан олус интэриэһинэй, амбициозный киинэ диэххэ сөп. Зомби, хахыгар зомбилар. Зомби апокалипсис. Апокалипсис Саха хэригэр бастыкы киинэ. Олус интэриэһинэй проект. Россия. Олон миин ыҥырбыта режиссер, микин режиссер курдук көрөбүн олус серьезный, өйдөөх. Онно оонньуу бараргар бу маннык холбоһон хаалыахпыт диэн. Хоу, де, хантан, билбэт киһи маны се дьон танайтан бу киһи хайда Степан Бурнашов дени. Эрде ухулла жуу дьоннортан айталаабын антан хырта хыртан тан чал курдук кинептин устан бүттү хан нады баппын Степа. Олтан арай дьиктибатык хам мин кинини өйдөөн көрбүтүм атаҕын бөтөҕөтүн быччыгын быччыҥ бөҕөтөн хайаан ийэбэр маннык быччыҥ атаҕа көрбөтөм диэбиккэ ийэбэр балерон арай атахтарын курдуйда өйдөөн көрбүтүм онон Степа вовсенен бэйэтэ майгытынан миигин хүйдэҕэ дии өйүнэн санаатынан өйө күүһэ санаата уонна киһи быһыытынан эмиэ үчүгэй миигин Элбэх ба саҥаны бэйэм туспунан билинэр. Дьэ тоҕоҕун арыйа Хайдаҕый оттон бу киинэ площадкатыгар таҕыстаҕына режиссер быһыытынан Холобур эн Уһулан кэллэҕим диэт, биһи кыһыммыттан киинээмин ролл гылбыта. Онно уже Сардаана консультациялаһа олорор быһылаах. Наһаа хайма бэйэтэ кэлэр оннук кини мин билэр бу аһара билэр буоламмын улаханнык дьиэҕэ атын үлэҕэ атын диэн хайа батаҕым араар батаҕым ол гынан баран мин үлэҕэ таҕыстахпытына площадкаҕа таҕыстахпытына мин бэйэм ролбун билэбин мин артыыскабын бу режиссер кини эппитинэн мин холобура сылдьахтаахпын диэн. Бэйэм ой чэ хаппырыстаан буолбатах маныкыны харыйын диэн ни в коем случае ну конечно ох. Сөп доҕоттор биһиэхэ бу көрөөччүлэрбит эмиэ кэпсэтиибитигэр кыттыһаллар. Туох диэбиттэр? Степан Бурнашов хас киинэни уопсайа уһулла диэбиттэр. Это бу тахсаары турар 13. 13 киинэ. Киинэ Бу 2012 сылтан 11 сыл иһигэр 13 киинэ буоллаҕа дии. Киинэлэргин онлайн көрүөххэ сөп дуо диэн ыйыппыттар. Онлайн көрүөххэ сөп ол курдук бу саҥалартан сэттээх сир иккиһэ уонна биһиги бу уже онлайн кинотеатрдарга таххыбыта. Сахалыы тыллаах ол гынан баран кинопоиск онно окко эрэ көрдөрөр. Онна биһиги кыһыммыт буй отутуттан таххахтаам онлайн платформаларга. Биһиги кыһыммыт таҕыста. Ото бу отукка таххар. Аха. Дьэ, бу отукка тахсаары турар киинэни трейлерин көрөхөйүн. Биһиги кыһыммыт. А? Уже тудун да? Урегынан да. Өдөбөтүм тугу? Бир өрөбүл бір утуя түһәр гымдым. Утуя өттүм. Кимейин тук диэтэ. Эн халайбатың. Туохтан? Барытыттан. Туохтан именно? Өйдөөбөккө да хаалбыт эбиппин. Эн күлэрин күнтэн күн алтан ал кыччаатар кыччаан иһэр. Күлэр алтаҕа айаан истэҕэ. Ытата, гитарам ытата, Эйген сайыста айманна. Алида. Күн қалып Ону ахайбат. Теребне. Тугун табыллыбата өссө. Тоғын иккиниде. Ото барта бир батта. Туохтаҕан олор иббат. Уларыйа да уаҕа. Каданнар уларыйынан киирэҕин ыйда. Туган нормально эркей курдук олотаххыный. Көр дьахтара. Биһиэхэ тоҕо эппэккин? Ата соһуччутун. Бар, туан дьахтардар үчүгэй киирбитин ордуктуга. Кризис среднего возраста диэн бар. Отут үс сааска дылы баар диэн онтукатын хатан турабыкка дьарыктадан араастыбыт уже бүттэ. Да. Дьэ кырдьык даҕаны биһиги кыһыммыт диэн киинэни өссө биһиги бу Саха сирин олохтоохторо көрө иликтэр гынан баран биһиги Хардааналыын бу киинэни көрөн турардаахпыт. Көрбүттэрэ. Көрбүттэрэ. Это интернет площадка. Интернет площадка, сөп сөп. Бу мин айтаны тебин. Биһиги көрбүппүт. Бу маннык бу маннык бу маннык курдук холобур бу сүрдээх наһаа чөдүк ылан араас жанрдарга үлэлиир, көһө сылдьан үлэлиир, сүрдээх элбэх киинэ устар. Бу киинэ устаргар холобур ити бэйэн олоҕун көрүүтүн, бэйэн опыккын ылан көрдөрөҕүн дуу, эбэтэр хайдах хантан идеялаҕыный? Иэйии хантан киирэрий? Иэйии араастаан, онтон мантан бардыттан, онно этэргэ Төбөбөр элбэх бай идеялардаахпын дии. Онтукаларым сылдьан эрэннэр сылтан сыл уларыйан иһэллэр эбэтэр сороҕор икки идея холбоһо алааччы. Икки жанр холбоон биһэбит. Онно улааты тоҕо атын атын жанрга уһуларым диэн була именно история этэр миэхэ. Отон этэргэ ло айта киинэ майгынныыр историяны истибитим эрдэ. Ону ол ырбаа сылдьыбыта этэргэ бес толта дыһылы быһа төбөбөр. Онтон ол сылдьан орун оннугар булан арый уларыйан киинэ баһаптаах триллер, драма, детектив жанр буолан таххыбыта. Но мин именно ол детектив устуохтаахпын диигин айбаппын. Оны эбэтэр туһунан устуохтаахпын дии Ити дьон кэпсээнэ олохпуттан көрүүлэр барыта буккуһан сорох идеялар өр баҕайы дьыллар онтон таххаллар онтон сороҕор була эмискэччи олорон эрэн ок бу туһунан устар уже бэлэм бухан хадан тахсан киинэ харахпар көстөр көрөбүн сценарист курдук хуруйабын онтон онука хуруйбуппун режиссер курдук төбөбөр биһиги хара хаар көрө олоробут дии аха холбура бу историяны хантан истибиккиний бу маны олох эрдэс оскуола дьон истибитим майгынныры аҕам кэпсээбит ыла онтукан бу Ылтан сыл эмиэ уларыйан уларыйан аан бастакы сценарийын уон түөрт сыллаахха суруйбутум. Короткай. Хетер онно идеям атын этэ, эмиэ альманах устаарыҥмытым. Хаста историялаах, олортон биирдэһэ быта. Онтон 2018-ка эмиэ хаҥаттан ол идеябын, альманахпын сөргүтэммин эмиэ саҥалыы суруйбутум олох. Олох атыннык. Онно уже арыйа туруктун туора уларыйбыта. Онтон хайдах эрэ ааҕан ааҕан хаҥаттан ааҕан ааҕан бараммын э бу история улахан киинэҕэ сөптөөҕө диэммин онтукабын эмиэ саҥаттан суруйан хаалаабытым. Олох уларыппытым. Онтон онтукабын эмиэ уларыппытым, онтон эмиэ уларыппытым. Онтон киинэ булан Онтон киинэ булан тахсыбыта. Оттон кини Ирина уларыйар да кини жанра уларыйар булла ди киинэтин киэн ону ханнык эрэ киинэни устаһадьан туруга атын буолар да холобура тутулуктаах улахан уларыйбат биир кэм холобура кини сценарийын хуруйарыгар ман творчество туох кэлэр дии космостан туох информация кэлэр бат хуруйалар доххо эбэр уруһуйду хоһоон айарген ол курдук Трукка киирэр вообще. Бу маннык курдук көрөөччүлэрбит эмиэ кыттыһаллар дорооболорун. Степан Бурнашов Бурнашову эҕэрдэлиибин, киинэлэрин сөбүлээн көрөбүн. Степантан хаһан эрэ Mazda Demio массыына сүүрбэччэ сыллааҕыта атласпытым. Билиҥҥээҥҥи дили астынабын, дуоһуйабын, онно барыларыгар киһиргии кэпсиибин диэбиттэр. Наһаа үчүгэй. Баара баара. Эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр улаханнык махтанабыт. Өссө даҕаны элбэх киинэ уһуллан таҕыстын. Онно бу айты үчүгэй баайдык прокатка бардын. Эһиэхэ уонна бу Белый ангел киинэ аатыттан кыра бэлэх. Махтал. Күҥҥү чуумпу киэһэҕэ одуулуу Көрөбүн халлааны соҕотох. Көрдүү Махтал! Бүгүн биһиэхэ Олег Беляев ыллаата. Кини ханнык оролго оонньообутай? Былырыын кинилэри көрбүт, көрөөччүлэр билбит буолуохтааххыт. Былырыын бүтүн дьиэ кэргэнинэн Саха сирэ астына дуоһуйа көрбүт бүгүн былыр диэн киинэҕэ кини сүрүн оруолу оонньообута. Онтон быйыл бу киинэ иккис чааһа турар олунньу 16 күнүттэн сценаристарынан Сандал Баишев уонна Гаврил Абрамов буоллар, режиссер Александр Лукин. Аха. Дьэ, дорооболорун. Үтүөкэн. Хайдахара кылгыы турдаҕаны көрөбүн, олох күндэлэйи харахпар көрөн олоробун. Уонна дьиэ баҕайы наһаа боччумнаах баҕатык туттан сулус туһунан ыллыы турар күндэлэй булаҕына наһаа олох элбэх киһи сөбүлээбит этэ бу эн оруолгун. Сөп доҕотторо, мин кыратык билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Бүгүн биһиэхэ биһи биэрибитигэр үһүс блокка кэлэн олорор икки киинэ икки киинэ икки киинэм тахсаары турар доҕоттор. Ол курдук бүгүн былыр иккис чааһа тахсыахтаах. Ону таһынан өссө бу олох сотору кэминэн Белый ангел тундры диэн киинэ тахсыахтаах. Онно бүгүн биһиэхэ эмиэ ыалдьыттыыр Степан Ефремович Сивцев. Кини биһиги Белый ангел тундры уус-уран салайааччыта буолар. Сөп доҕоттор, чэ Олег Беляевтан хаҕалыаххайыҥ. Бүгүн былыр иккис чааһын бары диэн бэк, бастакы чааһын бары диэн бэккэ көрбүт буолуохтаахпыт. Иккис чааһыгар биһиги дьоруойбут ханна хайдах тиийэрий, тугу гынарый уонна биһиги көрөөччүбүт бу киинэҕэ кэллэҕинэ туох саҥаны, туох үчүгэйи көрүөҕэй? Онтон Күндүлэй Манна кэлэн дьолох мутур батаар булар. Ало иэдэ. Ол ханна барарын билбэт, табаарын көддьүһэтир. Ол ол туга булар кини. Сөп Олег. Сөп Олег. Билсиһэ таарыйа, бу киинэни кытары билсиһэ таарыйа биһиги көрөөччүлэрбитигэр трейлерда көрдөрүөххэйиҥ. Лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать. Маннык. Эн биһиккити билигин кэпсэтэрбитин өбүгэлэрбит истэллэрэ буоллар тугу да үтүө суох этилэр. Өбүгэлэрбит билигин суохтар эбээ. Спокойно утуйа сыталлар онно. Өскөтүнэн өбүгэлэргэр тиийдэргит. Тугу гына кэллим биһиги ытык сирбитигэр? Киһи булан килбэйиэн этэ. Биитэр кии курдук киртийиэҥ этэ. Сирде билигин хаан да төннүбэт димантан киэр дьүөрэй! Бүгүн былыр. Василий. Бааса. Баасыя. Баасыя. Олунньу үһүс күнүттэн. Дьэ, көрбүккү курдук бу бастакы чааһыгар күндэлэй ааспыт кэм олоҕо көстөр, кини онно табаарыһын Баасаны көстөр. Онтон иккис чааһыгар дьэ Баасабыт бу былыргы кэмтэн биһиги билиҥҥи кэммитигэр тиийэн кэлэр. Онно дьэ кини хараҕынан куорат хайдах эбитий, билиҥҥи сахалар олохторо хайдах эбитин ол туһунан бу бүгүн былыр иккис чааһыгар көрүөххүтүн сөп. Дьэ, күндэлэй Олег. Чэ, бастатан туран, оттон биһиги көрөөччүлэрбит сүрдээҕин хаһан тахсарый, хаһан тахсарый диэн ыйыталары булуохтаахтар. Олег, хаһан тахсарый киинэбит? Бу олунньу 16 күнүтүгэр күнүгэр булар. Олох биһиги эмиэ бу онно олох долгуйуу, олох киһи хайдах оннара дьон эрке хайдах хайыра бэйэтигэр иҥэринэрэ. Ону мин ол Күндэлэй бу манна кэлбит туохха кэлбитин бин арыйбыппын доо дии мин эмиэ олох ынырык күүстээх долгуйан нэһилэ олоробун диир кытта. Күндэлэй бүгүн биһиэхэ дьиэ кэргэнин кытта кэлэн олорор. Аха, билсиэхэ иҥэрэ. Бу тапталым кэргэним Азалия Афанасьевна, врач-офтальмолог, туохха РБДБаҕа үлэлиир. Бу биһиги хибэккибит Лилиана Беляева, онус кылаас үөрэнээччитэ. Уолбут, улахан уолбут Александр үһүс кылаас үөрэнээччитэ. Уонна бу Кириллка биһиги хаамаамай туохпут кырабыт. Дьестаакка Дьэ оҕолор хайдах эбитий бу аҕаҕытын киинэҕэ көрөр э мастыкы киинэн буллаҕа Мен мастыкы киинэм аха. Аҕабытын маннык бэйэбит олохпутугар көрө буоллахпыт дии. Онто олаа премьера тиийэн бараммыт улахан экраҥҥа көрөргө дьиэ баайыта. Олох атын баайта көстүбүтэ. С другой стороны оказался нам. Наһаа күлүүлээх эбит арай аҕаҕыт. Хэп, онтон эн театр опера театр онно опера артыыһа буллаҕын дии. Балет онно опера онно балет. Мин опера онно балет артыынабын. Үлээбитим уже унаҕас сыл булла. Онно эмиэ туохха онтон чугас буллаам дии. Артыыстааммын, хайааммын. Онно главный ролларын толорор этим. Онно ол элбэх даже вот Ньургун Боотур уоланын хайаан турардаахпын иин, аллаан турардаахпын иин. Ол иһин михайдар мин сразу күндэлэй диэбиттэригэр сразу ону харахпар уруһуй анализтаан көрөн олох уруһуйдаан көрдүм хайдах киини ону былыргы кии булуохтаах туор ону ону Александр олох этэр мандык мандык олох мандык буолуохтааххын ону олох уруулбун көддьөөн көддьөөммүн ити мырылаах үчүгэй баһырга ыппыппыт дойдуга он дэриэбинэҕэ онно сытаммын үчүгэй ба үргэ ки сыттаҕына ки хайыр эбитэ арыллар эбит. Оны сразу олох геройум харахпа көстөн кэлбитэ, сразу киирэн хаалбыт. Аха. Мин эһиги кастингы тугун көрбүтүм, кадрдарын онно эйгин олох бу бөрөлөр куһаҕан киһи оруолун оонньуур киһиэхэ талбыттара булуо диэн санаабытым. Пикалы эми дебер уһан адебын. Арай уһан тапын телефон келден сандал байшо берен. Алло алейкум кастинга кел жетилер. Ханна сиэбиний манна манна кэлээҕин диэтилэр онно аха ону баран иһин токкуттум тиийдим тиийбит бара олороллорунна дьэ Алик тахсаҥын туора көрдөр игин диэтилэр тахсан оло сэтта э была не была деп курдук үчүгэй баайдык көрдөдүм онтон Александр хаһытаа диэтэ аа диэтэ хаһытыы Ох, эсти шүйді хаһытаа диэбит кыгырбыт да хаһытаа аа диэбит Таас кыдырат. А хэп өйдөннө мен эйин уру көддүм диэбит сразу. Онтон хайаабыттар да анализтаан көрөннөр наһаа добрый дии. Наһаа үчүгэй маннык туох түгэннээхпит Холобур, ити бастакы Мырылаҕа диигин дии. Мырылаҕа туохха устубутугар кэлбиппитигэр туохха бастаан алгыс ото хайаан даҕаны биһиги саха киинэтэ алгыстан саҕалыыбыт, хайаан даҕаны тэриэлкэллэтибит, ону таһынан өссө кымыстаан алаадьылаан уоппутун аһатабыт. Ол кэмигэр өссө Бу сирбитин-уоппутун аһаттыбыт, айыылартан көрдөстүбүт. Арай бары дьэ ону туран өссө оһуохайдаатыбыт. Оһуохайдаан баран чэ киирэн остолга олорон аһыаххайыҥ диэн алаадьыбыты сии киирээри гыммытыгар Олегпыт суох. Хайа киһи ханна бардай? Ыҥырын эрэ киһини диэн киһибит буоллаҕына таһырдьа били алгыстаммыт сир били оллоон таһыгар холумтан таһыгар маннык гынаман турар. Турар. Хайда хайы тураҕын диэбиппэр да көрүҥ да дьикти баҕайы диэн барым атахпын көрүҥ эрэ диэбитэ икки атаҕыгар икки атаҕын атаҕыгар элбэхтэригэр икки үрүмэччи олороллор Ону турабын эстону Хайыуны Ону үүрбэ үүрмэ үүрмэ дииллэр ол. Бэйэлэр көтөн барыктаахтар. Уонча уонча он бет минута турбутум дии. Да, куттанным дии. Ону туран Бу 2 метрелээх улахан баар. Үрүмүчэлэри онно көрөн турар эбит. Мунду олорбут онтон иккен би туохпалар буттар онну үчүгэй баайдык хайаан барандар олох хирлет курдук көтөн бараабыттарын. Ой, туора буола. Оттон биһиги бу көрөөччүлэрбит санааларынан киириэххэйин буоллаҕа. Туох холобур эн киинэҕэ бу бастакы да чааһыгар, иккис да чааһыгар оонньуургар былыргыттан кэлбит киһини оонньуугун. Былыргыттан. Бу былыргы киһи ис туругун оонньоон быһыытын-майгытын көрдөрөргө ханнык ньымалары туһаммыккыный уонна ыарахан да этэ дуо? Хаам-хаамай туга диэн ыарахана диэн туохха хахалы уран тыллар этэ. Уже диэбэккин, наада диэбэккин. Наар нитен тыла да диэбит Олен наада диэн. Наада диэн булан хаалар. Олен Котохпутун наада. Кии хайан хаалар. Бутуллан хаалар этэ ол иһин. А так урукку киин ойнуур туоҕа олох аны ыарахан эбит. Аны биэхэ анаата интернет да туох да де. ТВ сразу хаҥа эппиттэр ону олох туох диэбит курдук. Сөп Олег, билигин буоллаҕына ити Көрүөхпүт аҕыйах мүнүүтэнэн бу трейлербытын ол иннинэ дьэ кэргэнин дойдутугар уһуллубута. Мырылаҕа. Это эти кэргэним кина хулла барар боллум кастинга ллар индиэбиттэр. Те испер үөрэр буллаам дьэ курук кине поддержкалыыбын. Антон арай Мырылаа хуллар үһүттиэтилэр. Ээ, наһаа киирдим. Мырыла диэн наһаа үчүгэй кара айылҕалаах. Мырыла мин төрөөбүт дойдум. Оҕо сааһым онно ааспыта. Тэйэр хайа тэллэҕэр, Амма кытылыгар хөтүөлээн астаам диye. Ол иһин ис дууһабыттан хаддар маннык ой киинэҕэ онно уһулларым миэхэ эмиэ адар киэн туттар курдуккун диye. Анан наһаа үчүгэй өйдөбүл буолан хааллаа диye. Төрөөбүт дойдугун видео киинэҕэ көрөҕүн. Аҕаҕытын бары бииргэ дьиэ кэргэҥҥитинээн ханна эрэ сынньана таҕыстаххытына, куоракка бардаххытына аҕаҕытын билэллэр дуо? Аан иһэр. Билэллэр былаа диye. Билэллэр. Хартыска кэлин Туох дииллэрий? Туох бүгүн бұл еще бай киинэ индилер. Олох үөрү паайытык хартыскаан түһэр этилэр. Дьэ күндүлэй оруола кырдьыктаҕына олус чаҕылхай этэ. Бу манна урукку киһи ыраас санаата, бу олоҕу көрүүтэ барытын наһаа үчүгдүк биэрэн оонньообутун. Бу аха өссө кыттыһаллар да? Аха. Дөрө доҕотторо, биһиэхэ бу WhatsApp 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 нөҥүө эмиэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Ол курдук Амматтан аймахтаргыт Рязанскайдар улахан привет тиэрдибиттэр. Бүгүн былыр киинэни сөбүлээн көрбүппүт. Иккис чааһын киинэ бастакы чааһа бүтээтин кытта кэтэһэн саҕалаабыппыт диэбиттэр. Сөп доҕоттор, бу манна биһиэхэ бу Олег Беляев дьиэтин дьиэ кэргэн дьиэ кэргэнинэн өссө бу диваҥҥа дьүөрэлэһэн олорор биһиги бу үрүҥ Тундра үрүҥ аанньала диэн киинэ тахсыахтаах. Бу олунньа иккис күнүттэн. Эмиэ биир нэдиэлэнэн. Биир нэдиэлэнэн доҕоттор. Мин бэйэм бэйэм режиссердаабытым уонна бу киинэҕэ Степан Ефремович биһиэхэ уус-уран салайааччынан үлэлээбитэ. Степан Ефремович, үтүө киһэн, үтүө күнүнэн. Дьэ, Степан Ефремович эһигиттэн бу киинэ историятын хайдах аҕаламмытай, эмиэ олох атын туспа жанрдаах буллаҕа дии, ол туһунан кэпсээ. Онтон бу киинэ дьиҥнээҕэ Баһылай Харысхал сценарийынан оҥоһуллубута. Кини аҕыс сылларга Кыымҥа корреспонденныы иһиллэн Сааскылаахха көтөн иһэн туох наһаа былыттаах буолан сөмөлүөттэрин Өлөөҥҥө түһэрбиттэр. Онно хоноһуттаҕына кэпсээбиттэр. Бу соторутааҕыта Дьикимдэ диэн сиргэ балыыһаны көтүрэ иһэллэр балыыһа муостатаннаттан суруктары булбуттар диэн. Ону ол туох суруктары диэбит. Онно дьэ ол кэпсээбиттэр. 1938 сыллаахха Ленинград куораттан репрессияҕа түбэспит ыаллар кыра кыыстарын куоттараннар Саха сиригэр ыыппыттар. Кини буоллаҕына Ленинградка медицинскэй институту бүтэрбит, иннэ диэн манна кэлэн быраас буолан ол саҥа тэриллибит Өлөөн оройуонугар тиийэр. Ол онно тиийэн баран Онтон дьонун ахтар буоллаҕа дии, билбэт сиргэ кэлэр, бу ханнык эрэ туохха туундараҕа кэлэр, табаһыттарга кэлэр. Ол кэлэн дьон тугун дьиэтин ахтан күн аайы сурук суруйар эбит. Уонна буолла санаатыгар били сөмөлүөт кэлэн кэллэҕинэ мин почтам ыытыам диэн. Ону сөмөлүөт кэлбэт кэлбэт, кэлбэт кэлбэт, онтон биирдэ баран туохтан баһылыктан ыйыппыт. Туох аҕа уус баһылыгыттан бу сөмөлүөт тоҕо кэлбэтий диэн. Ону эппит. Дьонтон бу ыарахан кэмнэр кэллилэр, ол иһин буоллаҕына бу Биһи маршруппутун тохтотоннор атын маршрукка бырахтылар. Онон сөмөлүөт кэлбэт диэбит. Онно ол наһаа санааҕалларбыт ылларан баран суругун тутан баран хайдах гынарын билбэккэ туохтан алҕас түһэрбитэ муоста быыһыгар түһэн хаалбыт. Онно көрөн дьэ өйдөөбүккэ бу почта тугун дьааһын курдук эбит. Ол иһин дьэ онно суруйа суруйа күн аайы суруйбут суруктарын онно туохтаан иһэр эбит. Онтон буоллаҕына ровно бу аҕыс сылларга ол эмэҕирбитин көтүрэ сылдьаннар ол онтуттан суруктар буолан Дьон уол кэпсээни Баһылай истэн баран оннук тугар өйүгэр хатаан кэбиспит. Уонна өр сыллар ааспыттарын кэннэ Илья Егорович Винокуров туһунан пьеса уруйаллан эмискэ тохтон хаалбыт. Өйүгэр туох да киирбэт, наһаа сылайбыт. Ону буоллаҕына уол табаарыһыгар Анатолий Николаев кэлиибитигэр киһитэ эппит. Эн тохтоо уоскуй, атын тугу эрэ суруй диэбит. Ону этэр, биир киэһэ, биир түүн иһигэр ол пьесабын Суруйан кэбиспитим диэн. Ол, ол, ол пьеса героиня буоллаҕына ол ким Лидия Облезова диэн Ленинградтан кэлбит эппитин курдук. Оннук инни диэн бу пьесаны суруйан Мирнэгэллэн, Нерюнгригэллэн туохтур премьералыыр. Ол онно Нерюнгри дьонно олох ура ура тугунан хайаабыттар ол бириэмэҕэ ровно Өлөөнтөн делегация ыллыбыт эбит. Олор көрөннөр тиийэннэр ыалыктарыгар кэпсээбиттэр. Маннык пьеса бар эбит диэн. Биһи дойдубут. Ону Александр Степанович ону үөрэ истибит уонна эппит бу туһунан хайаан киинэ уһуллуохтаах диэн. Онтон саҕаламмыт бии киинэ уһуллубута. Бу күндү көрөөччүлэрбит, эһиги экраҥҥытыгар бу Өлөөҥҥө, Өлөөн улууһугар киинэ бастакы уһуллааһына уонна бу дуогабар түһэрсээһинэ Александр Степанович илэ бэйэтинэн көрөҕүт, ити дуогабар түһэрсэ олороллор. Бу маны курдук бу хас 2017 сыллаахха хаҕаламмыта. Кырдьык даҕаны остуоруйата сүрдээх ыарахан диэххэйиҥ, дьиҥнээхтик буолбут түбэлтэ бу киинэҕэ уруһуйданан тахсыахтаах уонна бу олунньу иккис күнүгэр доҕоттор барыгытын, барыгытын, түөрэ барыгытын бу киинэни көрөргүтүгэр улахан киинэ театрдарыгар ыҥырабыт. Степан Ефремович, эн бу кырдьык даҕаны бу киинэҕэ үлэлэһэ сылдьаҥҥын Баһылай Харысхаллыын үчүгэйдик алтыспытын, онтон бу кэнники сылларга кини бу барыан эрэ иннинэ олох үчүгэйдик табаарыстаспытын, доҕордоспутун диэххэ. Бу Баһылай туһунан кыратык кэпсиэн дуо? Кини хайдах киһи этэй онно бу киинэни туох диэн бэйэтэ этэр этэй? Онтон Баһылайдыын мин аҕа сылларга билсибитим өссө. Ол гынан баран Олох ыкса аны чугасыһан доҕордоспуппут бу кырдьык бу киинэттэн саҕаламмыта. Баһылайыҥ диэн олус үлэтигэр бэриниилээх, дойду дойдутугар тапталлаах, дьиҥнээх биһиги туохпут сирбит патриот этэ, дойду патриот этэ. Ону буоллаҕына бу киинэҕэ кэлбит тугум биир тугунан буоллаҕына эмиэ бу киинэ мин сразу кэлбэтэҕим, сыл курдук буолан кэлбитим. Тоҕо диэн Баһылай кэлэн эппитэ, Степан дьэ маннык буолла бу киинэ уста сылдьыбын гынан баран мантыгам бэйэм үлэбэр уонна общественный общественный үлэбэр аллаха мэһэйдиир эбит. Ол иһин эн миэхэ кэлэҥҥин уҥа илии буолуоҥ да диэбитэ. Оттон мин сөбүлэстэҕим дии. Кырдьык онно туран ол саҕана кини бу саха интеллигенциятын туох кэмигэр били былаас уларыйыытын кэмигэр туох дьылҕаламмыт саха интеллигенциятын уонна саха чулуу дьоннорун туһунан улахан үлэ уруйаллар этэ. Ол иһин кырдьык онно кырдьык кырдьык даҕаны бэйэтэтэр быһылаата, ол иһин миигин көмөҕө ыҥырдаҕа. Сөп доҕоттор, ото билигин уһаппакка кэҥэппэккэ диэххэйиҥ, күөх экраммытыгар үрүҥ тундра үрүҥ аанньалын трейлерин көрүөххэйиҥ. Здравствуйте. Ты откуда будешь? Я с Ленинграда. А, скажите, а до деревни Шеленда далеко еще? Это и есть Да, Желенда, Желенда, тут. Я буду ждать от тебя письма. Хорошо, мамочка, я тебе обязательно напишу. В первое время, как только приехала, аборигены, завидя меня, как черт от лада напускались бега. Оказывается, оленеводы ассоциируют светловолосую голубоглазую женщину со страшной болезнью. Ну и как теперь их переубедить, что я приехала лечить? Зараженных будет больше. Нам надо остановить эпидемию, предупредить всех, объявить карантин, выявить больных и дать им вакцину. У меня есть лекарство, я могу помочь. Дьүһүнүҥ атын эрээри, сүрэҕиҥ тэбэрэ биһиэнин курдук. Тундра Лидия, он говорит тебе, что ты очень смелый. Хотя ты другой человек, твое сердце бьется, как у нас. Тундра любит смелых. Белый ангел тундры. Во всех кинотеатрах Якутии со 2 февраля. Дьэ доҕоттор, истибиккитин көтүгүтү мин куолаһым иһилиннэ быһалаабыт Белый ангел тундры республикабыт бары кинотеатрдарыгар олунньу иккис күнүттэн тахсыа. Хайаан даҕаны кэлэн көрөөрүҥ доҕоттор. Дьэ, ол бүгүн былыр кэнниттэн, Белый ангел тундры кэнниттэн бүгүн былыр икки киинэ он буолунньу он алтыс күнтэн тахсыахтаах ол трейлерин көрүөхэй. Сөп доҕоттор, бу Олекка эппитим ээ, бу наһаа көстүүмдэ аһын кэллэххинэ дьон көрөөччү билиэ суоҕа диэн тоҕо шортиккын тоҕо кэтэн кэлбэтин Лешка? Туохпутун булбатым. Хандыры ууран кэбиспит. Хандыры ууран кэбиспиттэр. Эбэтэр кэргэним сууйбутугар кыччаан хаалбыт. Тон бу иккис чааһыгар арый дьаҕаны таннан симэнэн хин туох буллаҕа дии. Киһилии оҕус буолбут. Киһилии оҕус буоллаҕа диэн. Былырын холобура атах сыгынньах сүүрэкэлии сылдьыбыта буоллахха. Күндү доҕоттор, биһиэхэ бу биһиги Дьокуускайдааҕы хлебокомбинат Мин маннык диэн ыйытыахтаах аан бастаан холобура. Мин үөрэнэр холобура элбэх киһи оҕоҕо баһылка ыыталлар буллаа дии. Эһиэхэ ыыталлар этэ да. Миэхэ ыыталлар этэ. Тугу ыыталлар этэ? Пирэски, эт, котлет. Атын оҕолорго тугу ыыталлар этэ? Атын оттон иин араас ону-маны барытын ыыталлар. Аха, миэхэ буллаҕына мин бииргэ үөрэммит оҕолорбор хайаан даҕаны Дьокуускайдааҕы хлеб комбинатыттан птичье молоко ыыталлар да птичье молоко ЯКХ киэнэ бу наһаа үчүгэй наһаа минньигэс чыычаах үүтэ аха кырдьык даҕаны саха били бренд курдук те аһыгар элбэх киһиэхэ бэлэхтииллэр ол биһиэхэ бу олус үчүгэй белый ангел тундры диэн киинэҕэ хакылаат оҥорон таһаарда ол ону бэлэхтиибит уонна Дьара Сөп доҕоттор, бу маннык курдук биһиэхэ бу саха Дьокуускайдааҕы хлебокомбинат биһиэхэ бу маннык наһаа үчүгэй чыычаах үүтүн таһаарда. Бу маннык курдук Белый ангел киинэ обложката бу манна бар. Бу хайаан даҕаны бу маннык премьераҕа кэлбит көрөөччүлэрбитигэр эмиэ бэлэх уунуохпут. Билигин аан бастаан биһиэхэ бу биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыт ыалдьыттарбытыгар хайаан даҕаны бу хакалаттары эмиэ эҕэрдэлии туттарабыт. Хайаан даҕаны сиэрин наһаа үчүгдүк остуолгутугар остуолгутугар киэргэл буоллун. Дьэ, оннотон Саша эйиэхэ бэйэҕэр хайдаҕай бу кинилэрин тахаар тураллар төһө долгутуулааҕый? Мин кэпсиибин да хадаа долгуйаргын диин. Ото хайдах эрэ бэйэм киинэлэрим туһунан кэпсиир хаддара туох бай. Бэйэбэр улаханнык барсыбат гынан баран кырдьык даҕаны сүрдээх долгутуулаах бу олунньуга сыалай икки устубут киинэм тахсыахтаах. Ол бу маннык биир Ыллым даҕаны бу бэҕэһээ бу күн өнүрүүн устубут киинэлэрим буолбатах. Бу холобур Үрүҥ Аанньалы биһиги бу Степан Ефремович улахан хамаанданан улахан бөлөҕүнэн уһулбут киинэбит. Ити биир эрэ сыл уһуллубатаҕа. Ити түөрт сыл түөрт сылы быһа устубуппут биһиги Өлөөҥҥө. Ону таһынан бүгүн былыр эмиэ Өлөөҥҥө, Дьилиндэҕэ, Сааскылаахха. Ону таһынан бүгүн былыры эмиэ бу устубут киинэм, бу былырын биһиги устубуппут сайын. Оттон наһаа үчүгэй киинэлэр тахсаары тураллар. Ону хайаан даҕаны доҕоттор Биһиэхэ бу ыалдьыттарбытыгар бастатан туран махтаныаххайыҥ. Биһиги биэрибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, онно киинэлэргитин кэпсээбиккитигэр. Олег дьиэ кэргэнигэр өссө даҕаны элбэхтэ биһиги дьоммутун көрөөччүлэрбитин үөрдэ-көтүтэ турун. Чөрө доҕоттор, ото биһиги манан биэриибит түмүктэнэр. Эһиэхэ биһигитини кытары бииргэ буолбуккутугар сүрдээҕин улаханнык махтанабыт уонна көрсүөххэ дылы диэн этэбит.